a chroeso, ni a Pari dwi a dyma Ioan Talfryn ac am yr awr nesaf, dyn ni'n mynd I fod yn edrych yn ôl, looking back ar Gwersi Cariad at iaith. Yes, join us as we relive last year's Cariad at iaith, and you can download the script from s4c.co.uk/hub. Helo a chroeso. Rwan fel dych chi'n gwybod, roedd Ioan a finna yn dysgu Cymraeg I 8 o celebs yng ngwersyll hyfryd Fforest. Oedd y dysgwyr yn cael 4 awr o wersi bob dydd. They had 4 hours of lessons, gweithgaredde, activities on top of that, a bob nos mi oedd na rhaglen fyw. There was a live programme in the evening. Felly, wrth reswm, of course, oedden nhw'n licio ymlacio. They like to relax ar ddiwedd y dydd, efo peint neu 2, neu 3, ac ambell I gan, a little bit of a sing-song hefyd yn doeddan. Ond y broblem oedd yn rhaid codi yn gynnar. They had to get up early y bore wedyn. Looking for the library. Just in here. Oh, really, Bob? Yr unig ddeunydd darllen mewn fyna yw labeli poteli cwrw. Ond beth yw'r ots? Os oes gyda chi ganwr a ffianw, mae'n garantid o fod yn noson dda. This seat's reserved for flagons by the boys from America. There's beer, pontoon, pop and crisps, and a croaking carol. And we will sing hymns and arias, land of my fathers, Arena nos. We're lucky we've got Gw'newch. He's on the piano, you know, and we're all Welsh, so it's just, you know, music and singing, isn't it, really? And so many things have happened. They've all been brilliant, obviously. So I think we're settling down. Within the group, we're all finding our roles now, I think. We're all having fun and attempting to learn Welsh, but all just having a really good time. Gormod o amser da, felly, Lisa. A bag has burst. No star, Cariad at iaith. Not enough. 3. Wel, dyna ni. Cysgwch yn dawel, mae diwrnod caled arall o'ch blaenau chi fori. Pob mw a me sydd ar ddi hun, pob danadl a phob dirtir a god ei ffen I weld yr haul yn codi dros yr handir. Rhys rygyfarch a'i gyfarch gloch yn codi'r dydd o'i gwmwd. Hei ho, hei ho. Mae Rhys yn hoff o'i declyn. Gwyliau rhag gor-ddefnydd o dincl, rhag i'w think I fynd yn wag a'i thraw yn llipa. Too early. Bore da, Lucy. Bore da. Cysgu'n dda. Hyfryd, hyfryd. Dansio a canu yn y bwthyn last night. Joio. Bore da, Bob. Bore da. Thanks for coming. Unrhyw beth I helpu, Bob. Oh, get out of my face. Lucia! What? There's a song, love. They reckon you can sing out, yeah? I said, no chance. How are you feeling? I'm fine, how are you? Ardderchog. That's my one word. Yeah. Why are you feeling I'm not feeling I'm feeling ardderchog. Doesn't that mean rubbish? Means excellent. Oh, gwych! Sbwriel means rubbish. Sbwriel! O, ond och a gwai,
Pa yw's dy gloch ar y gyfer llon, mae rhywrhain dwy'n dydaran. Mae'n amser I deffro Alex Winters. Dim parchydd waith o glochydd glew. Wath I ti fynd i'r dafarn. Bore da, Alex. Bore da, Alex. Bore da, Alex. Mae'n amser dweud bore da. Bore da, Alex. Crawc a cordian y cymharwr, a wnaeth ein anwl rhys a'n harwr, yn ddiwerth di waith di glich, yn gaeth, fel pwdl pinc mewn parlwr. Cariad a dia. O, diar. Diolch. Someone help us, please. Na, doedden nhw ddim yn licio codi yn gynnar yn y bore. Na, ond oedd gen I just y peth I helpu I deffro nhw. I had just the thing to help them wake up a bit. Can fach a dipyn o symud, a little bit of movement hefyd. Felly gwyliwch hwn a welwn ni chi ar ôl yr egwyl. Beth am ni ddechrau? Gyda sing-song! Hooray! Hooray! Reit te, sôn am hapus. Dych chi'n gwybod y gan, os dych chi'n hapus ac yn llon, gwnewch fel hyn. Os dych chi'n hapus ac yn llon, gwnewch fel hyn. Os dych chi'n hapus ac yn llon, yn hapus ac yn llon. Os dych chi'n hapus ac yn llon, gwnewch fel hyn. Da iawn. Just a little hitch bach, mae'n iawn. Lle mae'r beir o? O, fama. Dwi'n hoffi. Yn hapus ac yn llon, yn hapus ac yn llon, yn hapus ac yn llon, gwnewch fel hyn. Reit te. Beth yw llon? Llon? Gair arall am hapus, another word for... It's like jolly. Jolly, llon. Like llawen, it comes from llawen. Nadolig llawen. Okay. Llawen, llon. Same thing. Is that if you're happy and you know it? If you're happy and jolly. Gwnewch. Do like this. Gwnewch. Gwnewch. Do this. From Gw'newch. The command. It's not gwneud. Yeah, it comes from gwneud. Gwneud, to do or to make, and it's the command. Yeah, so gwnewch. So if you want to tell somebody to do something, gwnewch, do this. So gwnewch hyn, do this. Gwnewch hyn. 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 Codwch. Eisteddwch. Codwch. Trowch. Trowch i'r chwith. Chwith. Unbelievable. Wiglwch eich penol. Codwch eich breichiau. Eisteddwch. Gwnewch hyn. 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 Like they're not going to use that Be oedd y pose yn y magazine, Alfie? Gwnewch hyn. Where's the sock? Guilty. It's me next to that. Ffoniwch. Dawnswch. Oh, Bob. Lyndiwch. Da iawn. Lyndiwch ar droed chwith. Lyndiwch, it's like aerobics, isn't it? Lyndiwch ar droed dde. O, lyndiwch yn ôl. O, ymlaen. Yn ôl. Ymlaen. I fyny. Codwch eich coes dde. O, rhowch eich coes I lawr. Gwnewch hyn. Gwnewch hyn. Gwnewch hyn. Gwnewch hyn. Do this. Gwnewch hyn. Gwnewch hyn. Gwnewch hyn. Wiglwch eich penol ac eisteddwch. Lucy's still with us. Chi'n clywed? Bob tro o'n i'n rhoi
gorchymyn, command, there was an och on the end, yeah? So, codwch, eisteddwch, ffoniwch, wiglwch, dawnsiwch, yeah? So, every time you see that och, Gwnewch, do, so it's a command somebody's giving you. Right, felly, literally, if you are happy and jolly, do like this. Right, now you sounded a bit miserable when we sang that first time. I'll bod yn honest, ynddo, yeah. Felly, ar eich traed, codwch. Iawn, felly, 1, 2, 3. Os ydych chi'n hapus ac yn llon, Gwnewch fel hyn. Os ydych chi'n hapus ac yn llon, Gwnewch fel hyn. Os ydych chi'n hapus ac yn llon, ac yn hapus ac yn llon, ac yn hapus ac yn llon, Gwnewch fel hyn. What should we have nesa? Iha? Iawn. Os ydych chi'n hapus ac yn llon, Gwnewch fel hyn. Iha! Os ydych chi'n hapus ac yn llon, Gwnewch fel hyn. Iha! Os ydych chi'n hapus ac yn llon, yn hapus ac yn llon, yn hapus ac yn llon, Gwnewch fel hyn. Iha! Nesa? Pirate. Pirate. Oh! Oar! Oar! More later. More later. More later. More leather. More leather. Dysgu leather. Leather Cymraeg. My fellow leathers. And he felt, do I just correct it? No. The funny thing was, afterwards, she said the pub. Who sent that tweet about the leather thing? I'm proud to have you in my class. Okay, felly, wwar. Iawn fel Dewi y Môr Leidr, the sea thief. She's more later. She's the Leidr. Okay, 1, 2, 3. Os ydych chi'n hapus ac yn llon, Gwnewch fel hyn. Wwar! Os ydych chi'n hapus ac yn llon, Gwnewch fel hyn. Wwar! Os ydych chi'n hapus ac yn llon, yn hapus ac yn llon, yn hapus ac yn llon, Gwnewch fel hyn. Wwar! Isn't wwar what a farmer's? They came from the West actually. Wwar, we love it. Wwar, my Cariad.